nota que entre los dos tú eras el fracasado. Arruinaste todo. ¡Silencio! ¿Quiénes se creen que son? Yo les regalé todo. ¡Y así van a agradecer! ¿Que no saben de lo que soy capaz? Solo piensan en ellos mismos, los malcriados. No se abstraerán y no me dejarán. ¡No lo voy a permitir! ¡Soy mejor! ¡Más poderoso! ¡Soy el original! ¡Yo soy Dios! ¡Es hora de empezar con este show!